Tõnu kirjutas mulle paar kuud tagasi, et ta on siia konverentsile tulla. Ma ütlesin, et muidugi ma tahan, hea meelega. Ja siis ta ütles, et noh, pealkirjaks võib olla, mis ei vähemalt tõmmatud keeled väärtuslikuks. Aga sa võiksid seda muuta ja tee, mis sa tahad, eks ole. Ja siis ma mõtlesin, et ma pärast sain aru, et tegelikult see on väga hea pealkiri ja ma jätsin seda ka niimoodi. Ja kirjutasin sulle, et ma soole niimoodi. Et ma sellest rääkida, mis teeb vähem tõmmatud keeled väärtuslikuks, aga kohe saaksin näidada teile sellist pilti, kaks püramiidi. 83 suurimat keelt. Nende rääkijaskond on umbes 80% maailma elanikkonnast. Informatsioonid ei ole kümmanud vana, aga see põhimõte on sama. Ja siis need keskmised keeled, meil on umbes 3000. Meil on umbes 1,2 miljardit rääkijad. Ja siis rohkem kui poole pool maailma keeltest, 3,5 tuhat umbes kõik väiksemad keeled. Neid on ainult 8 miljonit rääkijad. Tähendab, et sellisel keskmisel väiksel keelel on ainult 2000 rääkijad. Ja nemad surevad nagu nii meie elus eraldi. Eesti keel, kui ma vaatan, et eesti keel, et seal on üldse väike keel, see on selle suurima ja keskmise kuhki vahele, eks ole? Ja et kui ma seda ka vaatasin, ma mõtlesin ka, et neid ohustatud keeled, kui ma vaatame kaardi pealt, et neid on nii palju, mis on kriitiliselt ohustatud. Kollased punktid tähendab, et see on selline keel, mille ei ole enam lapsi, kui seda rääkivad. Ja selline, mis on oranži moodi, tõsiselt ohustatud, tähendab, et on veel keskealisi, kes seda oskavad, aga kes seda ei räägi. Kriitiliselt ohustatud tähendab seda, et ainult kõige vanemad inimesed rääkivad. Ja nemad kannavad ka kõik ära. Ja kui vaatame uurali keeli, meil on kaasa palju sellised keeli, mis sulevad arsti ära. Ja siis ma hakkasin ka mõtlema, kas ei ole natukene imelik, et kas keeleteadus on ainuke teadus, mis vaatab niimoodi kõrvalt mitte tehes, et selle uurimuse alus kaob ära. Et mida me ei teeme, eks? Me peame neid väiksemaid keeli ka uurima, enne kui see on liiga hiljem. Ja kui ma veel korraks vaatan Ungari keelte räägijate aluste peale, Ungari, Soomi ja Eesti on kõik väga suured keeled tegelikult. Me rääkisime nüüd eesti keelest kui täitse keelena, aga tegelikult soovitse väike keelest. Arvud on juba aastat vanat, aga kui vaatame näiteks seda rida, mis on siin paremal pool, need numbrid on nii täpselt. Et kõik neid keeled suurevad ka vastu ära. Isegi seal teisel poole, et suurevad ka kuski ära või vastu. Isegi neid, kui on 25 tuhat rääkijat võib-olla. See informatsioon ei räägi meil või ei anna meile seda informatsiooni, et nende rääkijad on sihti juba väga vanad. Et neid keeled võiksid ka väga kiiresti ära suurema. Ja siis mis jääb enda? Hästi vähem. Et see kuidagi see ärritab meid, et see nii kiiresti läheb ja et me ei teemu teeks selle vastu. Tavaliselt, kui räägitakse kõnendud keelt väärtuslikustest, räägitakse ilmikutest väärtustest ja keele teaduslikutest väärtustest, võib olla natuke isekamalt. Aga väga tehti neid kaks asja on ka põimunud kuidagi. Tartsin ühe näite tuua Austraalia, ka ja pildi keeles, mida räägitakse Põhja-Austraaliat, mida räägiti Austraalias seal mere ääres on selline keel, mis on tüpoloogiliselt väga huvitav. Näiteks selles keeles on selline nähtus nagu käämete kuhjamine või selline käämete virn, mis on olemas. Kui näiteks on selline lause nagu naine ilmselt püüdis kalu mehe hõrguga, et siis objektis kala, seal on juba kaks käämet, mis on kõrvuti, aga siis instrumentaalad verb ja võrk saab
om man kan det instrumentalt, att se så att kan vi faktiskt kan det, men så är objektivt. Det är sådans genitiv attribut är. Om kan vi om man kan det så genitiv, kan man säga genitiv attribut, att se så att kan det, kom kan det, men så är attribuerat. Niin igalla puolella, kun mingi sana esineet, pannakse kõik käännet, mis esinevad juba kuskil mõjas, ne kokku. Ja see on lihtsalt selline huvitav nähtus, et kui see keel on nüüd ära sunnud, peaaegu ära sunnud, kui me oleks teadnud, et selline keel on olemas, siis me ei teadnud ka, et selline asi võiks olla ilmselt olemas. Aga samas on see keel ka väga tähtis selle jaoks, et kui paar aasta tagasi, 20-30 aasta tagasi hakkati mõtlema, kuidas Austraali aborigeenidele võiks tagasi anda oma õigusi, kuidas nad kasutasid meeret ja maid. Oli Pärke Voori, mis siis kohus, ja siis ta rääkis ise ka eelmi keelest, inglise keeli osanud, rääkis ka eelmi keeles, kuidas varem oli, missugused õigused neil oli varem, et tema hiimul, et kus nad käisid meres, mere kaudlüüdmas, missugused maid neil oli. Ja siis ainult tänu sellele, et tema oma keelt ei oskas, ainult tänu sellele said tema hõlm meid õigust tagasi. Nii et väga tihti on neid kaks asja väga lähedal. On väga lähedased. Nii et väga tihti, kui räägitakse neist väitsemast keeltest, räägitakse kultuurikudest see kultuuri pärand on väga tähtis. Ja selline näide, mida tuuest väga tihti, et ma keegi ei tea, mis neid põlis rahvastel, mida nad teavad näiteks taimedest ja loomadest, mis võiks olla tähtis ka, kui tuleb mingi uus ravim võibolla, mis ravim Eiti või H&V või midagi sõlmest. Ja siis mõtlesin aga numreid, ma ei ole tegelikult kunagi näinud, siis mõtsisin neid numreid. Siis tuleb välja, et farmafirmad teenivad igal aastal umbes 80 miljardit eurot müüs ravimeid, mis baseeruvad põhis elanikud teadmistele. See on uskumatult palju. Ja mind ei huvita, kas farmafirma nüüd teinud väga palju tegelikult, nad võiks teinud väga vähem. Aga tähtis on see, kas need ravimite tulevad. Aga kui need keeled tulevad välja, siis kaob see teadmine ka. Ja sellest oli teadlik juba kuulus Paumi zooloog Fabricius. Kui nimed kaobad, kaob teadmine ka. Ja teine asi, millest räägiti eile juba ja täna ka, et keel on ka rahvusliku, kasutanud ise identiteedi, aga nõppusin eile, et on ka see nimes on olemas, märkisena. Keel on rahvusliku eneseteadmuse märkisena, et seda leib väga tihti, et näiteks inuiti rahvas ütleb seda, et kui meil ei oleks oma keelt, meid ei ole, eks? See on nii tihti, see on nii tihedalt sellega seadnud. Ma siin on ilmselt rohkemat paremini sellest, mis räägite mina. Ma seda ei tee. Ma räägiksin pigem keeloteaduslikutest väärtuskest. Ja minu lemmik tsitaat on olla Saabri oma. Et tema kutsub keelt anonyümsete põlvkondade gigantuslikuks teoseks. Ja see on ka jälles asi, et mis teid meist inimesed? Mõnes mõttes, kui ma võrlen enda oma koorega näiteks, minu koorega oskab ka kommuniseerida, eks? Ta tahab midagi, ta peab välja minima, ta tahab mingi süüa. Aga ma ei usule, et ta näiteks räägib oma koore sõpradele, et kuule, esimesed nädala on meil tõdele, meil oli lõbus, eks? Seda nad ei tee. Nad ütlevad lihtsalt seda, või nad kommuniseerivad lihtsalt seda, mida nad tahavad. Aga neil ei ole seda võiks oskus, et rääkida, mis oli minevikus või mis tulevikus. Nii et jälle on see asi, et keemis, mis teid meist kuidagi inimesed, et kui me seda, kui me laseme kõik neid teised keeled lihtsalt ära kauda, ilma, et me vähemalt püüaksime neid kirjeldada kuidagi, see on nii kuus või siin. Jälle, kui ma saaks võrrelda nende loomade ja taima unustatust. Kavad 5% maailma kavadest on unustatud, sõlevad vastu välja, et on taimed 9%, linnud 11%. Aga eile, kus juures lehes, ma lugesin, et see protsent võib olla 25% juba. Imetajad 18%. Aga kui me võrdame seda jälle keeltega, on see rohkem kui 40%.
Se oli niin, et kõik väiksed piired suudavad oma ära panna sellised kohad näiteks Kapaasia mägedes, kus kõik inimesed räägivad seda oma keelt ja see rääkijaskond võib olla väga väike, aga nad ei räägi teist keelt. Täna ütles ka keegi, et kõik rahvad tahavad säilitada oma keelt, aga päris nii see ei ole. Paljud rahvad Afrikas näiteks, kellel on hea meel, et nad unustavad, et nende lapsed ei räägi nende keeltena, vaid nad räägivad mõned suuremad keelt. See ei ole nii, et iga üks mõtleb tõesti, et see on väga tähtis. Aga siiski 40% või rohkem. Ja me teame seda väga hästi, kuidas uurale keeltega on lood on, et iga üldiselt, ma räägin ka nüüd uurale keelt, aga üldiseltiga kahe nädala tagant suudab üks keel välja. Ja uurale keeltega on see ka juba tihti juhtunud. Me teame, et ise ole Kristiin, Klaatia Plotnikova ja kui me vaatame jälle seda nimekirja, mida ma näitasin, et viigi keeles nädagi enema ei ole. Turjasaami on üks inimene veel olemas, kes räägib seda, et olen tema kadus juures šokolaasis ja nüüd kumagi. Siin korra mees. Aga Akkana Saami kaks võib olla, et seda me ei tea. Eks neid nõudid on ka sellised, et keegi tea, see võiks olla keegi, mis ta räägib, aga me ei tea selle, et keegi kuski Petropolis võib olla räägib veel Turjasaami keegi, ma lihtsalt ei tea. Vadja keegi heimki üheks, ma ei räägib, et põlmad tegelikult on. Aga vaatekeelikult ei ole, see tähendab lihtsalt, et võib-olla ühe või kahe põlvkonna pärast on neid keeled lihtsalt kadunud. Ja milleks meil nii vajalik on siis? Üks asi on see, et see keeline mitmekesisus on vajalik, kui me lihtsalt tahame teada, mis on keeles üldse võimalik. Ma mõtlen nii keeles kui ka keeltes. Ja huvitavad. Minu arvast on see ka huvitav, et neid teatud alad, kus räägitakse keeli, kuhu ei ole veel tunginud neid suuremad keeled. Ma mõtlen, et näiteks Persia või Hiina või Inglise või Hispaania. Need keeled, kui nad hakkavad katma teisi alasid, nad itse lihtsustuvad ka. Persia keel on suhteliselt lihtne võrreldes osiri keelga näiteks. Inglise keel on lihtne võrreldes islami keelga. Hiina keel on ka tegelikult lihtne. Lugeda võib-olla ei ole, aga keelis järjest ta ei ole nii raske. Aga need keeled, mis on siis olemas kuskil, näiteks Kaukaasia mägedes või Aafrikas või Austraalias, neis võib leida nii palju huvitavad, mis ütleb meile, mis on üldse võimalik keeltes ja keeles. Ma tahaks tuua veel ühe näite, et see on nüüd lõunas või saami keeltest. Siin on need saami keeled. Töötada neid põhiliselt ja vaatada see verbaalselt eitust saami keeltes on põhimõtteliselt kaks võimalust. On see, kuidas on kohja ja idapoolsemates saami keeltes, kui ma ütleksin näiteks ma ei tulnud, on eitusverb, mis pöördub isikus nagu soome keeles ja siis on partitsi. Aga lõnnapoolsemates saami keeltes on eitusverb, mis pöördub isikus, aga ka ajas, siis tuleb ka negatiiv. Aga kui me vaatame jälle, et mitu rääkijad neil on, põhjasaami keelel on 20 000, tähendusaami keel on 300. Et see keel kaob ka juba ära. Et rääkijad, lõunasaami keele rääkijad, nad on kõik väga vanad. Nooremad seda eriti ei räägi. Neid on maa tükki, aga neid ei ole palju. Ja kohe, kui te seda näete, te kohe muidugi mõtlesite, et kas see olukord ei ole täpselt sama nagu läänemeresoome keeltes. Et põhjapoolsemates läänemeresoome keeltes on see nagu põhjasaami, idasaami keeltes, aga lõmmeesti keeles ja liivi keeles on see hoopis nagu lõmmesaami keeltes, eks ole? Vähemalt eestuks võrdub ajas, põhjumeti isikus. Ja see on minu arust on see ka huvitav, et see piir läheb just läbi Eesti, eks ole? Põhjas on see ei ole või ei olnud, ei saanud, aga lõunas on siis S-saanud. Kui ma lähen nüüd korraks ajalud tagasi lõunasaami keelikult, ma ei olnud
ma tõlkisin seda nüüd ka kuidagi liba eesti keelde või võlts eesti keelde, et see on natuke nagu kodavere moodi, eks ole? Aga see oleks nagu, kuidas see lõmna saadi keeles on, esinomi. Aga siis, kui me vaatame lõunasaami keelse tekste või küsime inimeste käest, see tegelikult üks teine võimulus ka veel. Mida ainult ischinist, või ka imlin ja ihli ja iilin. See oleks nagu en olin, et oli, ei oli. Ja tegelikult on üks kommas võimulus ka, kus eitusverb ei pöördu, aga peaverb pöördub siis ajas isikus. Aga on üks neljas võimulus ka. Imli, ihli, iili. En oli, et oli ja ei oli. Mõnikord on neid formid siis samasugused, sest liht on nii teine isik kui ka minepiku konjugatiiv. Ma tahtsin seda näidata sellepärast, et mis siis lõumas on kõige sõltud? Me ei teagi. Ma arvan, et see esimene form, et see oleks nagu kõige vanem. See näeb välja nagu see form, mida leitakse liivi keeles, lõuna eesti keeles, aga ka morfa keeles, kõrni keeles, et see paistab olevat seal algne uurali form. Aga kus neid teist on siis tunnud? Me ei tea seda tegelikult. Kas on seotud sellega, et võibolla, et need inimesed seda ei räägi, enne 300 rääkijad, eks ole? See tähendab, et keeles surm ei ole kaugel. Võibolla inimesed lihtsalt ei tea. Meid 300 inimest, kui kui vaatame kaugel, et kus seda räägitakse, see näeb niimoodi välja, eks? Aga see on väga suur areaal. Aga 300 inimest, kuidas seda nagu kokku panna? See tähendab, et lihtsalt on sellise küli, kus on üks pere, kus nad räägivad lõunasaami keelt ja siis 100 kilometrit kaugemal on teine pere. Neil ei ole võimulust rääkida lõunasaami keelt teine teisega, aga mitte. Et võibolla sellepärast tekib siis ühes peres lihtsalt ühine form. Üks asi veel, mis tuleb sinna juurde, et on väiksed vahed ka, kas nad elavad Norra poolel või Tootsi poolel. On ka veel üks vahe, kas nad elavad põhjast või lõunas. On põhja lõunasaami keel ja lõunasaami keel. Lõunasaami keele alal on ka põhja lõunasaami keele saab. Ja suhteliselt kiiruline. Ma tahtsin seda näidata sellepärast, et kui me võrdleme seda eesti keele olukorraga, kuidas välja näeb, siin on tegelikult ka nii väga selge, eks? On küll, ei olnud või ei ole ja es ole, aga kodaveres oli vähemalt siis esimform, siis igal pool muretes leidub või näiteks Finlandis ja Härmest, es aga, es lase, kihakonnas, aga siis mõnikord ka sellised formid, kus ilmselt on need kokku sulad, et on nii esimest versimest pöördub ajas, aga ka partitsiiv. Ja siis vabas kirjakeeles, ei meid kaamalikult. Nüüd, kas on nii, et igal pool oli see eitusverb, mis pöördus ajas ja isikus ja kas ta on siis tasapisi niimoodi katunud lõuna poole, kas see põhjapoolne farm on nagu kogu aeg läinud edasi? Mina seda täpselt ei tea, aga ma ei ütle ka, et neil oleks mingi seos, eks, et see lõunasaami keele Need lõunasaamikeelised formid ja need eestikeelised formid, neid oleks midagi nagu ühist. Aga ma mõtlesin, et kui me teaksime rohkem, kuidas see protsess on käinud lõunasaamikeeles, me teaksime võibolla rohkem ka sellest, kuidas see eestikeelis võib olla rääksin. Kokku võttes, mis teeb siis need väiksemad neile väärtuslikuks? Mitte ainult A ja B, eks kultuurine traditsioon on teadmine, keele kaudu see enese teadmus, aga ka usun, et see on ütme kesisus, et sa aitad neid keeli paremini mõista, aga ka keelt ütmises mõttes. Maailma keeltest on sellised, kus on üle miljoni kõnelejaid.
6% selles mõttes ei ole üldse probleemi. Aga samas, et 90% keeltest tuleb, sajandi lõpuks välja saamist ka suhteliselt selline nähtus, kindel nähtus, et sinna ei saa midagi parata. Et on olemas dokumentaliseerimine ja digitaliseerimine. Ja väga palju on keeli, millest võib-olla üldse midagi teada suudavad enne välja, kui meil üldse oleks mingi jälgimine. Kõigus on sõltu ka sellest, mille keelega sa seda võrdled. Näiteks ole ise hollandlane ja meil mõtlema alati, et Holland on väike keel. Aga hollandi keelel on üle 20 miljonit rääkijat. Aga meie mõtlemis ennast ainult alati inglastega, sakslastega ja prantslastega. Lõunas on prantslased, prantsuse keel, ma ei tea, mitu sada. Aga meie keel on kõva sõna kõik. Kui te mõtlete Eesti keel vaja millega, siis on Eesti keel kustuna, kui siin keel on sulle. Liigi keelega. Kas üks küsimus sai, kui te lähete ära? Ma ei lubatud. Ma tahtsin küsida, et vabandust, kes on Linnart Mälli töö jätkaja? Tema oli väikse rahvast keele säilitamise eest kõik jäämastega. Ja ühesõnaga, kes on tema töö jätkaja? Praegu siin, see ei esine. Hea kuule, mul on kellikult selle teine taga, aga kui selle taga, aga ma usaldan Johannat ja mul on tegelikult tekkinud selline probleem või kimbatus, et kui ma lubasin, ma ei tea, kuu aega tagasi või nii siin kõnelda ja andsin selle teema, siis ma ei aimanud, et mõni kirjastus teeb nii kiiresti töö, et see juba enne trükis ära juba. Nii et selleks, et sellest ettekandest või täit aim saada, soovitan Karl Ristigi esimest ajaloolise triloogia, et ma olen lasta selle krimi käima, mille kirjastus Eksa emakeele siht asutus tänuväärsel kompel. Väga hea tasemel sinu mõnest välja andis kaartil on juures mõningate kohanimede tänapäevased kujud, et oleks võimalik ka orienteeruda kaartil. Ja ma püüan lõpuks välja jõuda selleni, miks see raamat minu mõnest tänapäeval on eriti aktuaalne ja ristigi üldse. Sest saatesõnasse ma ei ole niivõrd võib-olla otseselt poliitilis sõnumid sisse pandud või kaasajaga seostuvad sõnumid, kuigi see on üldse viimalt lõigus olemas. Ja kui ma seda saatesõna suure hädaga kirjutasin, siis planetele ei väga rahule, kuigi ta algul vaatas mind väga umbusklikult, et jällegi mis vahemere maise poikusele teid. Et reeglasi reisime üles, aga nüüd on veel mingi Sitsiilia poika ristikide tekkinud. Aga see on tekkinud ristikid enda loomingust, tähelepanekutest, päevikumärkmetest ja reisikirjast. Ja nimelt valgustab seda küsimust väga täpselt, et miks ristikivi hakkas kirjutama seda, nagu keegi lugeja temale olevalt öelnud, vana rämpsu. Et miks ta ei kirjutanud normaalne pagulaskirjamist? Nostalgiliselt kodumaast, mälestusi, rahvuslikust võitlusest, vabadusvõitlusest, nii nagu Arve Piirrai või nii nagu Kalju Lepik. Aga miks ta võtab niisuguse keskaja ja kaugelt ja võõrad maad ja mille meile ei ole mitte ning pistus? No ristikivi tegelikult tõestas, et on küll.
Ja kindlasti see asja alguse sai 1950. Aastat teisel poolel, kui riskipiir oli mingi selline kriis, et ta ei kirjutanud pärast hindede ööd kõik aega midagi ilupidenduslikku arvustas raamatuid ja tegi sellist väikest kõrvaltööd, aga et tal ei olnud mingit sellist uut teemat. Aga siis 50. Lõpupoole ta hakkas reisima ja 56. ja 58. Aastal käis ta Itaalias Rootsi turismiklubidega maailma avanes siis ka neile lennureiside tõttu. Oli hõlpsam reisida, kui esimene reis läks rongiga üle Alpide ja teine juba lennukiga. Vot siis, kui ta 58. Aastal teist korda oli Itaalias ja jõudis ka Sitsiiliasse. Ja mõlemal korral oli ta selliseks vaimseks teekaaslaseks, nagu ta oma reisikirjas Itaalia Capriccio kirjutas. Oli muidugi Goethe reisikiri, aga päevikusse ja tema enda reisikirja on jõudnud hoopis teistsugused muljed. Ja nimelt sel 1958. Aastal Sitsiilia linnas, Kataanias, sattub ristikiri kimbatusse, kui nende Rootsi turismiklubi ümber hakkavad piirlema kohalikud noormehed, kohalikud poisid ja märkavad nii nagu on turismiklubidel on ära tundmiseks ju mingi, kellel on mingi mütsid või vihmavarjud või pehkesevarjud või mis iganes. Need oli selline linnamärk Euroopa. Ja üks poiss oli siis astunud ristikiri juurde ja öelnud, et küsinud, et kas te olete venemased. Ristikivi oli kohe tõrjumalt hakkanud eitama, et ei, me ei ole venelased ja Itaalia kreeta ei osanud, aga kiit tuli appi ja siis ta hakkas sellele kohalikule poisile andma nii-öelda ajaloo ja geograafia tundi. Ja kasku raamatus oli väike Euroopa kaart ja ta näitas selle kaarti ette sellele poisile ja näitas siis, et siin on Sitsiilia, siin on Itaalia, mandri osa, seal on Rootsi, kus on igavene lumi ja karud, käivad linna tänavalt, et see on tema sõnastus. Ja kõik see kokku ja palju teisi maid läänes on Euroopa ja Euroopa ja Venemaa on kaks eeskirjunud asja. Ja hiljem siis kirjutab ta oma päevaraamatus või noh, tagant terele oma märkmetelt, et kõige meeldeja oli siiski punases särgis poiss Kataanias, Berliini parkis, kes ei teadnud, mis on Euroopa ja pidas meid venemiseks. Sellise sügava mulje jätes. Ristikirja see väike seik. Ja kui ta kirjutab oma reisikirja, siis jõuab ta veel sellise mõtiskuseni selle seiga põhjal. Citeerin. Aga nii päev selge on korraga, kui kaugel veel on Euroopa ühendamise unistus. Kui suur osa eurooplasi veel üldse ei tea, kes nad on. Kui oleksin kandelanemi pühak, oleksin pidanud seal samas seltskonnas lahku lööma, siia maha jääma ja iga päev siin parkis ringi käies rahvast valgustama. Nii nagu Tallinnas toonud Balti jaama vahetuse parkus kõne pidamise koht. Siin ikka, et kui sul on midagi või kiriga, mida peal on ekstri, kui sul on midagi südame, siis lahku siia ja räägi. Ja edasi. Ma ei usu, et oleks võimalik Euroopa ühendamine, kui seda ei sunni peale võimas liikumine alt ülespool. Poliitikute platooniline Euroopa liikumine vaevalt juba konverentsidest ja ilusatest sõnadest kaugub. Siin on see teadmine nagu või arusaamine minu jaoks ristikivis jõudnud nagu sellise süvenenud ära tundmiseni, et Euroopa, kuigi ta on siin samas meie ümber või me elame Euroopas, aga me ei saa seda tunda ega peale sundida mingi tulemõrga või riskiga, vaid seda me saame ära tunda ise enda sees ja eurooplaseks saab igaüks ainult ise sees poolt kasvada. Ja sellega on nagu ristikivi tulevase loomingu seeme heidetud, rändri kepp on maasse löödud ja idee on idanemas. Ja suur valguseks on missioon, nüüd mitte enam Eesti, vaid Euroopa kirjanikuna või ka lihtsalt kirjanikuna, on algus. See on ristikivi kui kirjaniku paradoks tegelikult, mis sobib ka siia eesti keele, Euroopa keele, Eesti kirjandus, Euroopa kirjanduse konteksti, et kui ta hakkas seda ajaloolist sarja,
siis üks tema selliseid võib-olla kõige rohkem siteeritumaid paradokse oli selle kommentaariks, et mul on väga hea laenata Euroopa ajaloos, sest Euroopa mind ei tunne ja ei saa nende laenude pärast protesteerida. Ei saa teda parandada või õiendama. Ja teine seik oli siis ka seal samas Siciilias, et seal see kokku see tema lapsepõlve romantiline leitud uue vaega mõisa pööningud, see kuningas Konradin, kes siis lapsena juba hukkatakse, aga teile eesmärk oli siis Euroopa või noh, kuivalt tema enda eesmärk, aga tollane seda tema õukonna poliitiline eesmärk oli siis Euroopa ühendamine kristliku idee ümber esimene ajaloos. Ja kuivalt kristlik oli kristlane, siis see oli talle ju äärmiselt oluline. Ja nii hakkas see ajaloonine sari kevima. Põlevlikku 1961 viimne linn selle järel ja surma ratsanikud esimene ajalooline filoloogia. Ja ikka leidus küsijaid, et miks selline kauge teema ja kauge valdkond. Ja seda pihti lugu isegi Villem Kortsis on küsitud. Ja ilmselt jätkis see ristikivile nagu mingisuguse sellise hinge, mingi torke, et lugeja teda ei mõista. Ja kui viimati küsis seda ristikivi 100. sünniaastapäeval ka Helga nõu, meenutades Arve Piirlaivu ja Kain Lepiku ja Bernard Kangro loomingu ja tegevuse rolli kaguluses, siis ka Helga nõu, et miks ta tegeles ajalooga, mis meid osvesti ei puuduta, siis näib mulle sama Siciilia poik, kes ei saa ikka veel seni ajalise kuskil Rootsima palju nähtimestest suus ja ei saa aru, milles on asja. Aga asja on tegelikult selles, et Ristikivi võttis selle kaugla ajaloo ja Euroopa teise serva kristliku Euroopa ühendamise mõtte sellepärast, et ta ei saanud seda teha meie oma materjali võtta, meie oma kristisõdade, meid läheb uudutanud ja kristianiseeritud nende kristivõrustamise põhjal. Ta võttis seal teemaks tehti need tollal võiks öelda nagu Madis Kõil ja tema järelga Jaan Undrustan on väitnud, et tegelikult ju väga suure vildistuse võiksin teha, et tegelikult ju olid sartseenid, kes võitlesid Lähis-Idas, Aasias, võitlesid nende teiste kristlusõdijate orduse vastu. Et tegelikult olime me ju siin eestlastena või tollase maarahkonna, kes me sõdisime kristlusõdijate vastu, me olime samal kohal. Aga kui me oleksime nüüd seda tunnistanud ja seda järgida ja ristiti oleks seda tunnistanud oma loomimiks ja seda sellest kirjutanud, siis see oleks nagu mingi Stockholmi sündroomi pütkesse sattumine. Sellepärast olid selle kaupa ajaloo ja ütlesin, et õidsamad ortud nagu templirüütlid ja hospitali ortu meie mõõgavendade ja teutooni ortu asene. Nii et valutajatest positiivselt ju meie siin kirjutada ei saa. Aga nüüd kui ma esitan küsimuse, et mida ma näen siis nagu nende ristikivi teostel ajaloolise sarja ajaloolise motiivina ja kuidas see mõjutab meie vahetud kaasaega või kuidas see võiks kõnetada meie vahetud kaasaega, siis tegelikult ma imestan, et seda ei ole minu sest väga märk. 3 minutit ja sellega ma jõuan lõpetada. No tegelikult on ju asi selles, et kui vaadata, mis toimub praegu Lähis-Idas, mis toimub Türgis, Süüri aladel ja Põhja-Aafrikas, siis ajaloolised paralleelid on küllalt võrdselt tekkima. Ristikivi on kirjutanud vähemalt 2 oma romaanis ju
türklaste invasioonist. Esimene on surma ratsanikud 14. sajand, kui türklased alles asustavad ja arutavad väike asjad. Ja nende ekspansioon tollal. Ja teine on romaan kahekohtne mäng, kriminaalromaaniks nimetatud ka 1972. aastal ilmunud, kus türklased on 1683. aastal Euroopas Viini alla jõudnud välja. Ja olemata nüüd kõrgi kuidagi türklaste vastane või rassist või midagi taolist. Ma olen kohanud kümneid toredaid türklasi reisnud läbi Ida ja Pagu Türki 2015. aastal keerulistel aegadel ja olnud hämmingus sealses külalislahkuses, aga ma ei tahaks elada sama Türki liigiga samas liidus. Ja need märgid, mis tänapäeval meile sealt poolt antakse, on igal juhul väga ärjavust tekitavad. Näiteks aprilli algul teatas Türgi ase peaminister sellest, et siis kui protesteeriti Euroopas, Euroopa poliitikud hakkasid protesteerima Türgi invasiooni vastu Põhja-Süüriasse, täpselt, siis vastas Türgi ase peaminister, et aru saadab ju, miks nad meie vastu on, sest meie ajasime nende vanaisad merk. See oli siis viide, 19-20. Sajandi alguse Kreekas välja ajamisele lõuna Türgist. Või siis alles paar päeva tagasi, kui tuli teade, et Türgi president tahab korraldada erakorralisi valimisi, meile võiksin näida, et see kõik toimub kaugel ja toimub ainult Türgis, aga me eksime sellepärast, et tegelikult on juba siin. Ja kui laupäeval teatasid Hollandi ja Austria poliitikud, et nad ei luba enda riikide territooriumil Türgi valimiskampaania, siis sellel oli juba ka Türgi poolt vastus olemas. Ja vastus tuli Euroopa energiavahenditega. Nimelt, et siin süüdistati eurooplasi nüüd demokraatia kuulmises. Et Euroopa ei luba oma territooriumil valimiskampaaniaid korraldada ja need Euroopa riigid järjelikult ei lähtu enam euroopalikest väärtustest, vaid aitavad kaasa rasistlike poliitiliste liikumiste leikule Euroopas. Nad mürgitavad nende oma maade demokraatlike väärtus. Me ei püüaks, et meie enda demokraatlike relvaga. Ja on äänest huvitav, kuhu see kõik välja võib jõuda. Ja ma arvan üle, et nii poliitikult kui ka lugeja võiksid rohkem ristigi ajaloolisele sarjale tähelepanu pöörata ja neid võib-olla ka tõltes välja pakkuda. Aga minu jaoks on alati küsimus, et kes peale ajaloolaste endi ajaloost veel midagi võivad õppida või on õppida. Aitäh! Ma vabandan, et ma oleksin natuke poliitiliseks, aga kuna see on üks mind väga elutav teema viimasel ajal riskikiri kõrval, siis ma ei saanud seda teid. Ma olen täske tugevad riskikiri pärgud. Ja see pärg on erakordselt kurb minu jaoks. Korduvalt, kui ta mõtleb oma elupeale Eestis, ta ütleb, mul ei ole kodu Rootsis, aga mul ei olnud kodu ka Eestis. See ei olnud, sa oskad seletada, võib-olla see, et ma ei tahtnud Eesti ajalugu kirjutada, et selles oli ühtlasi see kimetus ja palu, et Eesti ei olnud talle kodu. Samas ei olnud ta veel sellisel
ma ei olnud miski muu ka nagu kodu. Ta lihtsalt pidi neid kodupaiku keemiast ema käe kõrval liiga palju vahetama ja ta ei, nagu ta on kirjutanud, ta lihtsalt ei, ei juurdunud kusagil. Ehti ta tegelikult hiljem on ta küll meenutanud, ta on ka seal võitsid viidud ja mitmeid kodukohas inimesi, kui ta juures ta ka edas. Aga muidugi ta oli tegelikult tema looming on minu jaoks, kui see algab Tallinna filoloogiaga, siis see on see algab seal kohast umbes kus Tammsaare tõde ja õiks nagu esimene tõde võibolla kooneli ja kui sobiks seda jätkama, et kui Tammsaare läheb tegelased maale, oma maale, siis see kiskingi tegelikult tuleb linna. Ja ta tundis ennagi linnas hästi ja võibolla suurinnas ka ees. Ehti ta elas suhteliselt erakulikuna või üksikuna. Väga soovime lõpetada sellega, kui Eesti keel lõpuks samalt ennast hästi tundis. Aitäh! Ja järgmiseks, viimaseks tuleb meile rääkima kirjaliku tõtja Maarja Kangro, kes räägib kaugetest medalitest. Autorist saab rahvusvaheline kirjanik või jääb ta rahvuslikuks.
see Casanova käsitlus, mis originaalis ilmus 1999. aastal, kui praeguseks tunduna mõne võrra aeguna, aga ega keeline ebavõrdsus maailma kirjandusruumist ole kuhugi kadunud. Ja seda, kes kuhu maailma kaardil asetub, saab suures osas ikkagi auhindade järgi vaadata. Oli üks selline armas ütlum paar aastat tagasi, kui päevale ajakirjanik Madis Aesma avastas sellises 2016. aasta oktoobris, et Kaal Doris Kareva šansiga 33-1 ja Jaan Kaplinski šansiga 51 oli Briti kihvjakontori Ladbrokes Nobeli kandidaatide listis. Tol aastal muide pakuti Sanna Kanseli Doris Karevale näiteks ka viimisele favoriitile Klaudi Maagrisele ja võimalust 51 näiteks Thomas Pynchonile, Milan Kunderale ja võitele Bob Dylanile. Viimane tegelikult oli juba aastaid Nobeli spekulatsioonides figureerinud, nii et üllatusena tuli tema võitlejad tendele, kes rahvusvahelisi Aasina tantse ei näinud. Ühesõnaga, Dylanil oli just kui sama šansid kui Kaplinskil, aga ei tulnud meile jälle sealt midagi. See Nobeli iga muidugi võibki tunduda vale naljakas. Soomlastel on, islandlastel on, taanlastel on, norralastel ja rootslastel mõistagi on ja mitu tükki kohe. Muidugi on siin mängus ka igasugused asjaolud. Lõpuks määrab auhinna ikkagi Rootsi akadeemia, mis pealegi oli alguses väga ebapädev. Sellest on kirjutanud ka Sheryl Esmark, kes oli aastail 1988-2004 Nobeli komitee esimees. Aga eks nad õppisid muidugi kiiresti. 60-ndatel, 70-ndatel aastati muhti uusi autoreid, põhiliselt Euroopast ja Ameerikast, näiteks Bosnia päritolu Ivo Andrić, Kreeklased, Georgos Seferis ja Odysseas Eritis, Guatemalalane Miguel Angel Asturias, aga ka jaapanlane Yasunari Kawabata. 80-ndatel võeti juba selline selge poliitiline suund globaalsusele, ja auhind läks juba sagedani lääne kultuuri väljapoole, nigeerlasele Soyinkale, egiptlasele Makusile, jaapanlasele Oele, hiinlasele, eksiilihiinlasele Gao Xinjiangile, uuel sajandil, nagu me mõletame, türklasele Pamukile, hiinlasele Mojangile, oma loobeliselt postkoloniaalset kirjaliku Volkot ja näin pool, aga meie, ei väljunud ikkagi ei postkoloniaalselt ega eksotiseerivad tähelepanu. See rahvusvaheline eetiline kohusetunne meieni ei ulatunud. Nüüd oli juba just mida selle kohadalt kirja. Aga Nobeliks see on selline gigant, mis paistab välja ka kõige kaugemale publiku ringile, ka nendele, kes ringirendusi loe. See vastu suure Nobeli kuldse määriku all on terve hulk. Olulisi rahvusvahelisi auhinnakaid, mille otsa on tõusnud tulevased Nobelistid. Niisugused preemiad, mis võivad osutuda eel Nobeliks, on näiteks hispaanlaste Premio Princesa de
Gracias.